Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha siza nemeko ke okanye ke neenkcukacha ezithe vetshe malunga nomdlalo weKaizer Chiefs kunye neGolden Arrows. Nawukhumbula into yokubana ke amakhosi abuyela phaa enkomeni, abafana abadala bazawudlala phaa ngoLwesibini nge-20 ke kaJanuwari bedlalela phaa eFNB Stadium 7:30 ngokuhlwa, bezawuqobisana phaa neqela ke leGolden Arrows. Ithi ke le nto ke baphulaphula iKaizer Chiefs akho injuries ke zivakaleyo kuthiwe zikhona, asikeva nto ke baphulaphula edibenise ne-injury. Abafana abadala ke akho khalazo, ngoba xa kutshekwa iskwadi sabo noko siredi into yokubana ke singaqobisela phaa neqela ke leGolden Arrows. Nawukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs phaa ngaphambili xa kuthelekiswa neGolden Arrows ibonakala iKaizer Chiefs kuyona tim ke nobungozi, ngoba phaa ifunza phaa ngo-Itiosa Igadora, ifunze phaa ke ngoFlavio Silva. Abafana abadala babe noKhanyisa Miles. Thetha ke lapho ke ngeeplayers ezithe xaxe ngokomgangatho phaa ngaphambili eqela leKaizer Chiefs. Sibe sesikubalela ke into yokubana iKaizer Chiefs ke ngomphi na umntu onama-goals amanintsi kuzothi ga ngoku. Flavio Silva umfana omdala udlala iimetshi ezi-7 phaa kwiqela leKaizer Chiefs, umfana omdala unamanqaku ayi-4. Loo nto iyakuxela into yokubana ke uFlavio Silva lo uba umfana omdala ke ebenikezwe ithuba kwasekuqaleni waziqala iimetshi ezininzi ngekude lapha ke kwicala lamanqaku umfana omdala, ngoba akukubanga kakhulu baphulaphula phaa kuSilva. Futhi awuthi ukujongisisa kakuhle uSilva kusingathi iKaizer Chiefs ke usaza kuyinceda umfana omdala xa ikholelwa phaa kuyo. Into eshotayo nje into yokubana abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs ke bakholelwe phaa kuSilva, bamqalisa igame. Angamqalisa imetshi phaa ebhentshini bakhe benze sure into yokubana ke iimetshi ezininzi uyaziqala umfana omdala. Ngokwenza njalo iKaizer Chiefs ke wakuyisindisa phaa uFlavio Silva. Siselapho ke baphulaphula ke kwiqela ke leKaizer Chiefs. Sinikhumbuze into yokubana ke njengoba iKaizer Chiefs idlala phaa neqela leGolden Arrows, akuphelelanga lapho, isazojongana neZesco ke phaa eZambia. Iskwadi sabo seKaizer Chiefs andiqondi khona ke umntu okhalazayo xa ejonge iskwadi sayo seKaizer. Ewe, kungafuneka bengezile abadlali abafana ke noMabasa xa bekhona bengafumaneka, kodwa noko iskwadi seKaizer Chiefs asikhalisi kangako baphulaphule. Kusekho iiplayers phaa ezingakasetyenziswa ncakasana, ekusafuneka abantu ke nabo bazibona into yokubana ke zii-players ezinjani. Akho mntu waziyo into yokubana ke xa sekudlaliswa Chiefs benikezwe ithuba kwawuba njani phaa ngaphakathi. Ngelipheleleyo ke baphulaphula ke laa nto ibalulekileyo into yokubana ke abafana abadala baphile bathe qede baredi into yokubana ke badlale phaa ngoLwesibini. Sinikhumbuze iKaizer Chiefs iyadlala phaa ngoLwesibini abafana abadala beqobisana phaa neqela ke leGolden Arrows phaa eFNB Stadium 7:30 ngokuhlwa. Injalo ke baphulaphula ke nani ningake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.